Irane ekku fúañti Israilor hámela gorónor foreyó Israili ókkol endilla dhoore ikká de ikká dái baade yó arek motto goríyore noya goríyore Gazat mazé ottásar óiye de manúic ókkol ziín niki rifuzi kemot asé de asé. Noya goríyore ítarar uore arek motto hámela goríyore zeçé niki fañs zonottún aró bec manúic ókkol duniyattún cóhid ói giyé de yían dahá zar. Cúdumattro giyé de 2 góntattún 1 góntar agor nius yían, zeçé niki Palestainor mazé asé de fotográfar ókkole Al Jazeera ttu cúru goríyore BBC aró Google social midiyare zanaiyé. Ar Israilor mazé asé de nomainda ókkol, ziín niki militari cif ókkol, dhoóñr dhoóñr komandar ókkol ekku fúañti tebilot mazé boiyóre konfarens keéngoríyore goríyum hoódde yíanoré sinta gorédde yíano dahá zar. Tebilot mazé boiyóre konfarens goríbo hoódde yíanor mazé kaunsil íbaye duniyar muúntu arek motto endilla hoiyóre aiyédde yían dahá zar. Zeçé niki Iranottú ziín niki hámela ókkol gorédde asé, iínoré keéngoríyore difit di fariyum hoódde, Iranoré keéngoríyore óñçai di fariyum hoódde e topik yíanoré tulí dóriyoré ítara beggún ekku fúañti tebilot mazé boiyóre e diskas yían gorédde yíano dahá zar arek motto. Rifuzi kemor mazé hámela goijjé de íbar mazé arek motto aziya UN Sekretari Kaunsil zibá asé íbaye Iran loiyóre boiyóre yíanoré honókkan somadan goríbo én hoiyóre UN Sekretari Kaunsilor torfóttun hoiyé de yían dahá zar Al Jazeera ttu cúru goríyore BBC t mazé yó. Palestinor zaga ziyán niki Nusrat hoiyóre asé, yíanor mazé mosjid ekkánor mazé óinla bom loiyóre thíki hámela gorónor zoriya Israilor torfóttun dozonottún manúic ókkol gáli wá loi aró bicí manúic ókkol cóhid ói giyé de yían endilla dahá zar. Aró Nusrat ttu cúru goríyore Gaza Strifor mazé ókkol manúic ókkol ottásar óiye de éçe aró dhoilla dhoilla endilla target gorí gorí rifuzi kemp ókkolor mazé endilla Israilor ettú hámela gorédde yíano dahá zar. Ze attack uán niki goijjé aziya cúdumattro 2ta PM or mazé, e attack íba goijjé dé óilde mosjid yíanor mazé. Hasan al Bana én hoiyóre mosjid ziyán asé yíanor mazé ítara thíkiyóre endilla goríyore strike goijjé, attack goijjé. Ze zagaganor niki Nusrator uddor dhákottún lot fa za. Yían loiyóre endilla Israilore soledde mamela yíanor mazé e dhákottu Indiya tíyaiyóre ítara duní zonoré somadan goríbolla bóliyóre cesta gorédde yíano dahá zar. Zeçé niki Indiyar govarmentor torfóttu hoiyé aiccé, zeçé niki polisi diskacon uggúa Indiya, Israil ar Iranor torfóttun ítara duní zonor mazkáne Indiya tíyaiyóre uggúa polisi disicon loibo én hoiyóre India Times ottún hoiyé de yíano dahá zar. Zibá niki India Country Trade Secretary asé Sunil Batwale hoi baade aró hoódde, polisi intarvencon ibá cúdumattro hámela ódde ar hoctho ókkol fadde iínoré fes goríbolla bóliyóre noó, zeçé niki yíanor mazé honókka somadan siddanto disicon loibolla bóliyóre. Kiyólla hoitó gile intarnecenal bizines zibá asé, oil loiyóre, tel loiyóre bizines gorí táke, e soledde hámela iín dóri endilla soledde óile Indiyattún endilla bicí zoruri oil ókkol, tel ókkol anar mazé dhoilla dhoilla bandá ar impekt ókkol fori fare bóliyóre Indiyaye hoiyé. Zibá niki petrolottú cúru goríyore endilla telottú, karensi telottú cúru goríyore endilla Middle East ottú, ziyán niki Indiyaye aníyore táke, e bizines import ar de output ibár mazé. Yían loiyóre endilla zibá niki Israilore soledde endilla mamela yían asé, yíanor honókkan siddanto nogoródde óile ítarattú bizines ibár mazé ar tel aná de golar mazé, bair gorá de nelat mazé bicí ekkán dhoóñr rukawot boni tíyaibo én hoiyóre India Times e hoiyé de yían dahá zar. E ziníc yíanoré muúntu rakíyore endilla honókka siddanto toratorittú toratori luwa foribó én hoiyóre India Times e duniyar muúntu hoódde yíano dahá zar. Zeçé niki West Bank or mazé yó endilla Israilor militari ókkole target goríyore maijjé de yíanor mazé yó duwá manúic endilla duniyattún cóhid ói giyé de yían dahá zar West Bank or mazé yó. West Bank or doóñttú ziyán niki Nablus hoiyóre zaga asé, e hássagan zaga yíanor mazé óiye. Hálot ganoré Palestinor health minister zibá asé, íbaye Al Jazeerar mazé duniyar muúntu tulí dóijje de yían dahá zar. Lacoré investigate goijjé de e mozin zibá niki Doctor Safi lot faiyé de sínattún, chest ottún endilla target goli guli mariyóre cóhid gorí felaiyé én hoiyóre íbaye hoi aiccé. Iín baade yó aró endilla aró manúic ókkol endilla bicí critical obostár mazé injury óiyoré endilla bicí hoctho fadde endilla manúic ókkol ó bicí asé én hoiyóre íbaye hoi aiccé. Iín baade yó Northern Gazar mazé manúic ókkolore ek dhákottún ek zagattún arek zagar mazé honómikká endilla lorasora goittó no de yíano dahá zar. Duniya bóror update international hóbor ókkol saibólla page sade gorí follow gorí rakón. Assalamu alaikum wa rahmatullah.